namba enotisano na ibire inyesato isano nemo ibire @gmail.com voigo na bugotonyora asimitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News nabo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo cyogwe kiro ya embassy ekeroko genda nyakoe asebara ekurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bwo Gusii. Ndizi TV obwansu bwo Gusii. Bienvenido a un mancho murguerio Ndizi TV andonse soberete nandine mambingia tokonyona sembeo anene asumurubirio bwensakia litugo riechumanya sa twancheire ekerotwaro rire emambi yaboni ekeronsemere buna nahe niwendete gutwara emambi ngia andonse soberete akwariga nikiandike komi onyare gokoba monanche korubono oigachinsizo ochabon mambi kegara na mange na kwarianeria semeseye yemungana bwensakia bon mambia ekanojina twa minyokiri ewiki ya minyokire buyaiga bonande ngoye kora tore asamatuko ali a weekday toswe weekend abere tonyakungunte ende tumanyabuna weekeye yari igando sia soberto mwanjumure ngo kukwarigania semambi yaboniga oso ime yumurobirio bwensakia bono mambia atujaka monaye nande tokora monaye wiganyisa jirisa to chabon mambi buna botambeli tukire chuma free friday ebwato edition ekadoika senseri eyemo iga nenusu twanyara gotenna twara rusi obwoba twara tengas nini twara rusi omoijano ori twatwarire weekend mabirukonye biri twatwarire weekend ma rende twara na ki toko bikora na ki toko birusia asemebreito kadoji twatenali twara nyegera sinini kono tutara ikaria sechinsecho bono mambie ngwerali bagari bane ko kwarigania andonsi asoberte mwanchumuliria bali barasorongorwa Gusii bali barasti county chinde cha Nairobi Mombasa Kisumu Kakamega Busia Vihiga abale Uasin-Gishu abale Elgeyo Marakwet West Pokot Garissa Kajiado Mwenzi na abari mpaka bale barasensema ya Machakos Makueni na inwengo bari gani masoa ime yumuroberio bwensakia bono mambia atuchaka monainwe na nditokora monainwe asinjira engia bono mambia etore na Joshua utakurwa sense merinde studio akwene kuna mariogi nejibi chago cheira senjira ya bene ekero ndoche nanje na soire ma ngwene kuna na koyareta ira senjira ya bene bono mambio muroberio nkorosere litukuriao tori chake buya monae na ndokora monae muna botami ko tene kirenga kyumuroberio yo no krosa litukuriao twa debinga ki akorekanete litukurigoro na ki akokorekana rero na ndina rera jokorekana angio Ntume tengo niko nyamanyatore wetera so manyiborito bwate tuamba mana haya angio na bera abege korengana na ki ense iri iwo machumene akwara nikiandike komi onyara koba ime yumuroberio bwa Ensakia bono mambia atujaka monaye na ntokora monaye asinjireyemo asinjireyemo na sinjirinde omwanchumuliria igendo karangina agenda sensemo yemitandao Facebook tonyole Ndizi TV News Digital ambali bono batagete kosa kuri nyumba mwabo bagende kibago ngotera bono so sensemo yemitandao boigo na bokonyora na nore alia sensemo ya YouTube na botonyora Ndizi TV News onyane chingaki na boto tweet @Ndizi TV News ba kerengel kyao getomegwetera asinamba eyira skin ya urabu eyire 0792192834 ineri namba konyora studio semambi ya boniga ende wantomera uchumba yao wantenga kikwa bokire na kioroberetie weekend yao ritukerie kero jose weekend yao utaniambia kwetera asenambe ye kero kasense media Facebook niringote ne kero so nyumba mwao USB batoko bo TV yao iboni goso asense mo yibitanda ugwato bwatia kwa mayanga kitoko rosari tukuri yao boigana banya estima ya chiri
karo ya jiro ni goso asensemo yesimia oko echachetiga watu bwatu gwetera sesimia iyo kwa manyana engaki ensegendrete gwetera asumuruberi bwensakia ichuma chitariki ni 14 omotenyi no yogatano na kabere omwaka bwejirubere nemerongibere naisato omotenyi yo ni gobwata matuko 30 kolengana ni kalenda ya Rome mete kalenda ya rostigo na Rome ya tuna Roman kumete kalenda jarige ya chuchi ni kalenda tukamotua na Roman calendar igobona kolengana na Roman calendar yetu tumeka nigere tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2023 ayo omotenyi ngonya kwerore asenjera ya abene na tore bangarana na turaikirana bintu bya obuya nabo konyorana bono turaikirana bina bokwe banga ase rituko lya rero na ebwero beri asenjera ya abene kiagara rende na totigara maiga utigare maiga na bego kobera egasi engongu ase emeroberio ende ota le roberia igobono gendera gotobwati asemambi yaboniga asenjera yabene toma gosuka gojibusina na odena litukuniri juma chitariki 14 motienyi oga motienyi watana kabere mwago jirubere nemeronkebere na isano mwago jirubere nemeronkebere na isato omete kalenda nchibo ikaini sensingima umaite buna Ethiopia bona libakare 2015 umaite Ethiopia bona libale 2015 dukidore 2023 Ethiopia alia na libono bale omwaka o 2017 amangana makonsana asensemeri ya Ethiopia ono wedene myaka erenga toyebwete ostunyitanganerete ina senseri ya Ethiopia nando yore na Ethiopia Roma debet colonized na it was never colonized niko bale myaka 5 nebere maiga biaini na bale maiga na ndo mete bara bwate metienyi 13 bwate metienyi 13 inense Ethiopia karo bwate metienyi 13 omotienyi no rogotwara litukerimo obaruna no motienyi mayo ni ayo na mali mwengo mete bara bagotumeka Georgian calendar nandinere mostly gotumeka ase in the world lakini bara bale omotienyi oga motienyi oga bale bono bara bale omotienyi oga sabara kini bale omwaka bwejirubere na 15 nande Christmas kyabo karo kige ko omotienyi January inenze eri ya Ethiopia omwanchumure igense na berego intukitogare Kenya gaiga na anya bono nabo ekale nabeko baigo igobona kwarganira kianda gikomi oba na inche tuchake nae kabisa chinsa jojina bachirenganetie chinsa jojina bachirengaine buna ejidoregana to saa 12 na dakika 8 na ali bado na bere saa 12 na dakika 8 kurende ebairanete magega miaka 7 igobona ruga 2023 koga Ethiopia ni ojenje kalenda yao bona ndo jago bara 2017 ayo naro alia sensemeri ya Ethiopia na nagote biri igo kabisa kone nakwarigania senjera ya bene obena inchi kurubono mpaka omwerio karutona Joshua utamana linagotebia asemambi ya boniga tusuke naye nande mpaka tukole naye asemambi ya boniga omwanchwa umuri aye birango cyare ko borro kone na mashabiki anonse biti mwapana kosa team following team jini ya machi na team diaspora igase muabeta mwenzi bina abariganirie moso ime yumuroberio kianda gikomi tuchaka monainwe nande tukora monainwe asemambi ya aboni yo to diga kombwatia kiagera oise go diga kombwatia nabora nyore na weteirwa mange nara sense ya magaseti kerotroje na omo bwasimiro moja boko singero sembwate temna lituko lya Jumatatu Jumanne Jumatano ikiende aina matuko ba tebiri nabo barachikurubikana ekodroje bali bande bako abo bali bako serikali okoboko bose bali bali asensema ya Kenya kwanza abakura wano murayi bwense tukugwira mluto ligati gashawa nero mokonyo na barayi bande
nigo ba mochiri omo bwasimiro moja buna nigo batete kobeka Kenya sabe asebate na mbago chikoremereria amangana gosareka gosigoturubana ase ense ya Kenya. Hibone toitoka nyena ngaki ebitambo grubiko beko kandoje na omwasiri bubolendi boime kidura kindiki ni gate n'abantu bono ikawachi kubeterera babwatwe anne bari banyaride bako roberi okorobekana gwakoreka sabasaba na bwakoreka ndiri tuko lya Jumatano ndoro jina omukabero mugabana bwe county ya Kakamega Wycliffe Ombeto Baranya na nyaride kubwatwa buri tukurigoro kubwatikana nani gakoma jugubuna na Robert okorobekana bono nindo jena liberty ni organiza kwene kiwase nsemo ya usoko ngusano konene organiza kwene kiwase nsemo ya Nyanza anene ekero murai bwenze arobereti go chigotara ase orogongo rwa Gusii ane asorogongo rwa Nyanza ruo Nyanza ekeraba rai bari bako bari basoire bari barakena ngomosira baro murai bwenze ane bari bachorire koru ase kiama kia GODM bono ya rekendebuna goika abakareko tebuna bono ikabaje basaba mabera gorwa se kiamekyo buna ningi bagochira maminja ya mungi bagochira maminja ye kiama ekyo ayundoje naro ngutujuje mregrasa nsemo ya magaseti ase emambe ya boniga ngoika tororo lakini akwarga ndio so ime yumuroberio Ensakia bono mami nitumie ujumbe yako mwanjumuri kwitara sinambe na tebi ya 0792192834 ine namba ya studio na bakontenga kyobogete na nakyorobereti litukire chuma nene asorongo bwagusi na lyokonyora emiroberio ere emenge anene yokobaenia bari batonyorire amatangare chinsemo aho igo na into togotomengora yito chiase bari banyarire bagosiri abamwabo bari bakubwate miroberi tukoriara botame ngo badi bayisinde na tadrasimo kwada matanga oturubania matanga yabanyene tadrasimo eguribaga aina bogo ikorro oturie eskomweri nyagosira oirane nande egento kitakira sa matanga asije ikire boniga ne kanisa kwegwa ribaga liaye liabene ekore emirimo yabo kanisa yeguri bagari yaye ekore imirimo yaye buya eremia mate eremia basani eremina bairi ekiagara nero egotigara niribaga li egosene nero li ansari ko base amate gosase family kiagara mogusina tetebna obororombo amanyene amate echana bosayo bado sistu kimarsa matanga ali etogotiga amate kego chana yo kenyene geko rorombia igobone kato enda nanda matanga ochigoturubania matanga yabanyene nande kabatebye wiki na nainwe ekero monta sirire kinyoro rorango mokobeka uromunyakirugo bwa matanga ayo diago beko monto tamaiti kora matanga otamaiti kora ningo otamaiti semo ningo otamaiti omwana ningo otamaiti omochokoro ningo otamaiti abana bamumura abana bamoswata kibakorokwa osena abayigo osena abana pono monto magoturubania matanga okorangeria abantu kiolera olera tomaiti no siko ranjiri jomo joji semo njiri jeji abakoyo embara byaba monto burukania osiri ama zikani yani haina wata bokaiga ya beka yani beka miroberi yao buya naye kabomo nyakero bwa matanga toko bomo ndodurani yani no emba America mbayo mojoyi odana haya aba America ngaibare na bato negoja ya mbaka wotokani embuya umuntu nere ora matanga korengana na nyagosira nere maitengora rande buna ekanisa yeki Adventista ngorande na none kero musubati modori kasirire abasubati ngwa bare ribaga bara na barabo bara matanga we osino ne kero mwaka sire none kanisa none katolika sempapa mkatolika sira abaka ngwa bare ribaga kabisa bara otenenaria matanga babuya lakini kwa makonyana no montoirwe otamaiti buna bono osengewe amatanga osino monto maneno osira nabwate chikora nabate bono mwairo monto gete omoke ekegorie gesini tamanyeti kende bono rende nere biyana egusitore twaroberie bintu byaba buya twakora buya nainwe family mweroberi buya nainu na mubwate differences zibe family kubona basemi ngorugorwa ase Ensakia bona mambye kera nje nararire byage korusa 22 bona mubwate differences tiga ko choro kia sama tanga bono sonsorana
mwakora ali mapema tari moja koreta bona matanga no aba muromo nene muromo kumu muroga atie ya no mobitira neta matanga kabisa umetengo te abali na chagabanga ne ebanja nile matati maide abumura mwanga na bira kinekera matanga abeire na arakoreta bantamo iga matanga tigaba buya soro ndo goiwa no ena abana siasa na inwe tekwenda mwaturubania matanga y'abantu ahebono nayo nguma nayo sino muchumbe nayo mwemzie nayo sino mukansolo wa kabeire nayo yani ahebono da domain ya matanga yanya gusira igubona ayo mogoko nigotake tabantu bakwe ocho konyago kwana matanga kuturubania matanga y'abantu yaya ahebona kwarwete ebese na kwarwete gali kaleto mubire na kwarwete chitendi ana kwarwete birogo tiganya saa wakane binadamu hawezi kukulipa tigaku yake kuona bona ninjo meda matanga ya taru kuja kwa babu na tani jina swete kat ya mbobe tiganya saa bieka agwakane nyagosira ya nigubuya amajuma kolegasi yao buya nande by the way ngwakera na majuma mbuya mona ikegera abantu abange ntwe togwe siba kabisa jitai twabegaria bwana we karanse kibanda na nayo daktari bagokwane turiko nyoro na majuma mo inali no bana wana chiringi chimibere chimisato ikegere gasiba okora nenkong taraizi ikegera nyagosira ne bana mwaikaranzire na ina keburengera akunywa pado matanga ayitakoba igona majuma naro tikato ya isiko yae to yasike na kianaro igasi yaba egoko abakora nengia ayo kwene kwena nyagosira mate inwe mbura netwa hakitari tari bobengo kwana ayo mate kuigame lakini mbura netwa abamura bari bakokora emirimo bakikishana bakorire bakorire amawadena bana lende njube kama uga kayoko beka mauga rende buna bamuraba muri ko baisiko yabona baro mubasike buna bando bagotokonya sense meri yekebure teko bachaye kena baro ugompa konyete babore na beko begasi ngongu omwanjwa omurigeri gotiga tutware amaskani kira so mondo no nya gosiro sire aiwesiko yae yo mwerio indi tunyagosika gojibosi nande tore manie makweri arona aroro makweri ngochare bwakia bwahira ekiagara twenzi bichi mioro inze jirigeredi buna ringo abade botambena aigo kweyana boniga usibuna boniga njegingwa mu makorwa mbale bakorera oyo mwabasirire naro bokire boni onyore bintu byaye byasirire ayeki kwabo kakore buyake inki otasabero yo mino otwarire bokorekano bobere botato asemambi yaboni ayekogoseka naro korera ayekobwata afyerengia nare afya yasinyire okoyerwanira orenyagitari ayego planet kogore gari omuntu nare egari yaitire osegari yayasambiru boniga ngiye kabona president okwana abona mambi obugima boro na oborego gokorine nkazi naro goika eita karina akanyora keria areko ligingeyo bono nkoikale na enkolinore okeri igona kitu tete corona ekero koline nkazi inyora abagwatiganza buna bado utarudi huko bagotena bono likwa linete bono gendera kolina mwanjumuliria Ensakia ngokwaria ni kiandiki komina ba mashabikiano sibi check ngo ikando ronda abaligeri na arali aro asensemeria check kana matumiri SMS ino wetira senambe ya 0792192834 kero ndoje nemero belio ni enda takobabuya asenzeito ya Kenya no nyogo sukwana kore igoro yokorobekana na turobekana pado kiro muntu ngokorale mirimo yae biya okorobekana bantu barobekana serikali igwe ekeya kamagoli lakini tebana nogo kwa banda bange elinde abantu maego tobwene diga abantu tobwene twenzi no eno lyo kwa enjoy matunda ayo to akorigiwa witira na somo bwa simiro moja 1 Kenya ndomo chonde torena ki togosuka gojibosio elinde ensebwenere ya Kenya kiara no bosokusane krora akirwe simina haya mo video sirire gwetero korobekana yaya ogento gete kyaba eduka yawe yabuniru kubatakana okorobekana yaya egari yo monto ya sambiru kubatakana okorobekana yaya bweko bembe mbuya okorobekana kobokuya ebintu byonsi ina bintu byo koroba byorobere twins tebano umonto okure eradari ko chikonyora matunda ayo ekero ebintu byakongire
iga mashabiki ya nonsibi ni maendelea kwa baime yumurubile kengo sevani onseri Kemisovi Motangi Kesto Njali Chris Arogo ni maite mwensi no murime yumurubile go mwasoire asemambi yaboniga tojaka monainwe na ande tukora monainwe asemambi yaboniga iganda onse asoberete ngo kwariga nikiandege ikomi toska ozuke nigo oreterwa mange omwanjwa omuriri gendera kombwati kwitira sense meyo yemitandao Facebook nyora Ndizi TV News Digital boigo sense meyo ya YouTube na boko nyora Ndizi TV News onya chinga kina boko on tweet @Ndizi TV News ende tuskinaye mbako mwerio simambi ya abone nata kwenda sense meri ya check ya kego ndarigire nimbali barabi bari basoira somurubiri kore ntaraiko mwanju mureria ninkani ndarorana narari agendrete sense meri yebiro nganjere ndaenda sense meri yebiro ndagotebya beratatu lero ndiko kwire bukungu cyo kwira ali tukoria Jumatatu kolene nataka turaena na obosemi sense meri yebiro asemambi yaboniga nataka kwa ebinto bibere bitatu bine biribira okonye asobogima bwao egentege tangani kosoma somo nubwe kinyamore kyana ali geta se monubwe kinyamorero usiome dendi ke gotambea keote ana be careful of how quick you are to liken your standard that of the people that are already living their best lives. Your own time to live that best life never reach. Feed your eyes, admire them, but use them as your motivation. Yani kave careful korhereri bari bagendereire standard yabo tumeka maisao korana mbiri bibiri bakorire baikira asigete igo eminatina irachinga kichao kosoma omuntu abaire successful be careful como soma orena ninkyo omuntu yakorete agaikaria chinsa chaya tumegete buya eni banyoreta tumegete buya ekiagera naboko nyorana omuntu nare mwasomete nere boniga nigare millionaire lakini ya bado ngo struggle ninkyo yakorete niga tumegete chinsa cha ebuya niga tumegete akiri ya ebuya niga tumegete enibo ya anyorete igo korenga soma omuntu ori ogotanganeire positively ingi kyagerete agaikaria enkasi ya arinerete niga yakerantie gakonge mesumari agaiko ikiagere ya igaikagati okabinjori okagwa igobi you should be careful omanyena oyosukire oikira asigete ngakekire oika omanyena chinza atumegete buya obongaini atumegete buya ninkeke kya moikiri ari asare because omuntu naro komachikona obeire successful in life ayetoraba ninke kogera omuntu mwasomete nere ara asigete in a better place kugubwa ekiagere mwari kuboka mwenzi saa 11 mwasoma until you realize a destiny yao ose until you realize a dream yao otabobuke omanyina yaya nkaina agwerete oboke rororo you can succeed. Give exactly what you will not mind given to you too, but treat people exactly how you want them to treat you. Again tokiruta ketego kora lakini yanyorana ngo kohinda kere ekiagara ni gogo ni abantaba otakete no embarba go konyo ikasigete estyle ko baturiti teribia yani ayoro jina gwaikire no turaika turiti abantu buya ekero to mind ebinto byao yani aibwe mind ti abieka bwe anje ta abieka we anja no guyera kinyo we anja ngore ogwe anja gotago ikiase. You don't want to share with the people, you don't want to help people, tutakete monta ko advice yani ayora abutu ono it's time to realize na notakete advice notakete obokonyi notakete mwanchane erinde omanye gosuka gojibosio eyo kendo manjumurira. If you must trust people, choose a certain number of people to trust. You can be disappointed anyway, but don't go around trusting the world because you are a good person. Ene bora abo monto muya lakini tari bantu bons ogo trust ayuna ebiro tari bantu bons ogo twara ogo semeri ujasi bari ose ogo trust no semeri mpare ora semeri, but at the end of the day they will disappoint you. Dime dinga kinda beke disappointing yeke usichoshwa yani abanda they will disappoint you.
ibawe kabako fairpi ose merti umuntu kwanya kora the last time umuntu umuntu ko promise na haya chiwa sita Kenya kitali oikasiza kitoka tena haya umetombogo naje na kesi mimi umuntu bwate deni yane oagire umuntu kumba umuntu na wa chibese but he has changed the mind takukonya so he has disappointed you na ko chakori chibese usokwa murwere usino mwana kwa school it will take you time so juice abasani rora abasani oko bana barabu mpago disappoint omanjo morira ayino ayebiro asemambi yaboniana chora abasani enambagede eri etago disappoint eri era gokonye era maete nabo okonyorone umone kenyorabwo otigira itigonye kuino enkeke nikende ningi tokore bona nigoro musani o disappoint umuntu so munda odetiri mo disappoint wakorage ya tigatobe abantu batari disappoint yonde na to trust abantu egento kendo mancho mori stand tall yani tenena abokongu kabisa stand still stand bokongu evi situation nyingi chiko go bull town yani chinde tiko koira ninse lakini kinsa chinyinge igendo kirite tiko koira ni abwa sore buna kore sio buna koro mwarimu manere we school buna kore chairman ya segete buna kore the producer segete igendo kirite tiko koira ninse yani kirite corona ayegwa failed na ene failure ke koira ninse ya kerore ebache kurwa sigire imokera igoro menye kabomo tambe ali asore tema ko maintain status yao ikero mondonaro ero tagita ko yeri kabisa atete corona kwagure inse kabisa aja goseka igo maintain tallness yao ayo maintain aya nje no ngoba obeke birengo byawe igora na nje no ngoba igoraria ayabieka nayo ranyare kwebekera omorembe noboremu nali obasobo mubwao muntu tayora kobekere happiness joy ayabieka otware birengerero mawazo mingi katika otwara mawazo mange nigo gotwara depression ochandeke lakini ayabieka naho kora tema orebekera happiness joy asomoyo norari ngana keteri yako gajiro manju muri norari yabikirege asigede na ebono okoiranirira abieko manyene ondete yora koreter morembe there is nobody ora koreter happiness no mogoko ase omoyo otatiga abieka omanyene love your neighbor as you love yourself yani ode anjeti ode retete omogoko abieka ondete yora koreter omogoko yo omwanjwa omurigere asensemeyo yebiro nyasaye niga agoseni gazi yamagokao lakini usinte basomo rubeke nyamaro your God will bless the work of your hands not the words of your mouth you could pray for forever and still get nothing if you don't do nothing different yani nyasaye niga agoseni gazi yamagokao tari agoseni amangana yomonuo ndaye tombo ate yo mwanju morere buna nyasaye ni gago seni egazi yamagokao tari yago seni amangana akorwo monuo ntoigwana ine boli azemambi yaboni ina egazi iri ora akore nomogina magokao nyasaye ni gago yeseni korende tari go seni amangana yani words yao meto mondo nalo ayo eberebere nini obwe berebere te kokonya egento ke kokonya negasieri yao ogokora nomokia na maboko ao erine nyasaye nere ogokonya wasko nande go ikokore egento difference no mwako ru gwakorete egento gete style gete gekanga koba gwakorre nande ko chano alemba ko mutienyo gatano kabere kiangire koba so you should change the style ayuna yebiro na advice yabono mambya omwanjo murire tokorwa ngorwa sore gocha yao gocha sore omwanjwa omurigeri egento kende manyano bogima borobu mbugate challenge litugeri manabora abosio litugeri manabora maiga you will be at the head and litugeri you will be at the tail so it's you to balance to base tail rioka lakini oteme ko bagatikati ye head na tail
yani obe katikati kera oise ko ikase teir iko manya bono you are becoming a failure. Lakini kerore head buye sana na nde kerore katikati you are just boring na ya tiganti kale as a head yali tinsuka gochi inseka ige kero kwa beira ali teiri nze aibono kwa beira yubo mwere iko manya ngo failure. But you should put up your socks obe at the top lioka igoro omwanjwa omorigeri. Endo kene kyo mwari ngo kwala. Tema kwebeka aebieka gutwara ogosemeria. Era bora akora ibintu byao byonse bibuye orre turaiga. Lakini tema gutwara ogosemeria bunege ndeke ngokora ngebwate impact. Usenge bwato gosemeri kwala. Mete kora na mugondo ni gosemera tibuna ngo chiore kogesa chibano chinyinge. Ni gosemena tigansi beke ngotwara ndigesa. Kolende at the end of the night bora frustrated usoge serigesa. Iga yendonge na twara ogosemeria. Ebange iroberie kila lituko ase elinde omayo suka gochibosio. Buna gotakete gusaba sababu kongu na hande twara okwegena. Yani tiga gusaba tuna esa aliyo gusaba kwarenge na bono rende na tigansabe. Saba ko bwato kwegena na ginto kiriyo gusabera. Tari no betereri guna bono miami to sabe. No. Mañana inche Brighton ingingo sabera. Enzi ya idongo sabera. Umayete sometimes ama sabanare nare specific. Karwade na sabatoragere inkyo sabera. Enzi ya Kenya na tuaro marembe nini kwa sabera mpaka baga ya jugu. Abande baikaranza. You should be specific kobori nyasaya na ki bono. Nejiga kito jukoraro monene to marembe. Torare bia kito to nyamambe na tukore. Dio cha ebi you should be specific ina ninki ogo sabera. Na sa oigwa masabao. Ayo na ebiro ase mambi yaboniga mwanjumuria ndonsa soberete nande niende okwarika ni asomoro berigwe Ensakia bono mambia katina kwanyora beratatu ase mambi yaboniga akorwa sigitaseni kyao kya Ndizi TV anna somoro berigwe Ensakia umoro beri moboka bisoko ojira kelituko lya Jumatatu weka lituko lya Ichuma ekero twekire lituko lya Ichuma yasa twangere wiki yengima atwabere na twabogire tari raisi koboka wana ni tari raisi. Joshua atakwambia si rahisi kuamka lakini ndetu abokire tuene kina ngoro satoreri tukuliao ase mambi yaboniga ekerenga geito nerina Ensakia to kwa vitamin D to kwa mbiri to kwa obosemia to kwa entertainment na ndetu kwa uniform to kwa manyina ningegendrede ase ense yeito ya Kenya. Asibari mandirete kombwati ase mambi yaboni yanko bakirambia mono bali bara sensemo ye mitandao nimbaroche irane nindoje bali matumire ujumbe jeno ase studio bono mambi abuya sana diganya sae abe nainwe nande Moscow gorwa Ndizi TV ne rubansu bomausi anene ase mambi yaboni ntaraenda sensemo Elia ayogorire check uzegorire SMS chino tiganda bayori goro ya omurobiri gomoka na go mantiri omurobiri oretrwe na company ya Safaricom oyo oko soabo kwebwera ebyegwa asomo buyo manene kwebwera 1 million moja million ya mo tari raisi konyonyora tari raisi igobone gento korangena asomo roberigo mokana go mantri ekaro ndojine byegwa mbiro byo kwebwera 30 million prizes to be won gento kora dial star 544 ash gosogende azenze media Safaricom app by ago mandri bando bwebwere byegwa bujibando njiro ibintu birabo orebwere ebinge ase emambi ya aboniga naye dende obekebese umubuko otengenero tebena yes na abwire kibese ase mambi ya aboniga gomoka na go mandri umuroberi oretre ne company Safaricom for you ebwere byegwa ekromo buyo monene awujikwebwera 1 million Kenya shillings. Kasi kwako, ushindi wako, enero urabwe kurwa sensemeyo ya gomoka na go mantiri. Mwanju mrembe mwana tiangenda sensemeyo ya check sinini tarambare bari soire me yomroberio bari bantu meri uchumbe yabo asemambi yaboni ebwatuke free Friday. He tutajibwatuka badai egarato ikirensa ya meri nenus korenen
Nera nambarabi bali ime yumurori bandomere uchumbe chabo asimambi ya abonio nchakire SMS gaiga nindoje na Ndizi TV mbuyamono sana ase amasabo yogo chakalituko na oyo mindo Edwin Nyamira oyo mbasta I think na rolenga litangani embura chatwete ama omugoroba ekyoro koreli kyomo rembe adana embranja twete marogoba ekyoro kereli kyomo rembe mwensi boka na Nyasaye arogo Chris Kurobogusero raganga kituja South Kisii County adana Ndizi TV mbuyamono sana asa masabo yogo chakalituko na oyo mindedu ni Nyamira embra inja twete mogoroba ekyoro kereli kyomo rembe mwensi boka na Nyasaye oyina rogo Chris kurujisa majiri chia raganga korwa ensema ya kituja South Kisii County uya sana ngenda senseme ya SMS kwitra sensemo ya online Facebook nindoje agorguna mature cha orure jarida dana watching live from Nyachichi Secondary School Kemera ward bogetutu bwamasaba akondani zimina tutadana good morning Brighton no arime yumoroberio oyinsimina tutukurinsa majiri Kenya masuz masi kwambakadana good morning no arime nere yumoroberio adana ndete utobwatia senjera ya abene bono mambia hesi mejarara tomo somya dena watching koro boma bacho nyaiwa Nyamira no arime yumoroberio ekengose vanionseri adena korwaliana bonjari magmi present Dolphin Mora dena good morning Brighton and Joshua. May I wish you a bright day, happy preparation Sabbath and a beautiful weekend and be present for what you are doing. Congratulations and keep it up. I'm in Ensakia mpaka Omoerio. Yes sana Dolphin ekerolime yumurobel. Simi na tutu nimesoma yako Eric Mumanyi Osora then good morning yako ndani Victor Mona then na wakrisha show from Nairobi West. Yes sana then Victor Mona bring Sylvia Barongo Nyamari Konde Wenzi gakia. Then Sylvia Barongo Nyamari gochieswe badai batia nyomondo na arime yumurobel. Yuni yure moja then good morning guys no arime yumurobel. Adena pamoja hadi mwisho team diaspora tuned in kama kawa Kiran Dennis adena watching live from Nakuru City no alime yumoroberio matura rural challenge adena alime yumoroberio yuni yure mmoja baada ya kondani adena happy preparation Sabbath biyasana masi kwamba adena good morning to you Anton Alabtrot Daluz adena following live from Kericho County brave for bees adena rules are fighting with the car engines mishale kila mahali wakale waumiza watu zaidi ya 20 na kuua 4 adena abantu bane ekorengana nere nigo basityo ngabwahe ekeresegi ajakire kati yabagere amo nabakarenjini asenze meri ya Nyakaji yorona roje mangana yunatindiete ka kitiko morembobe morembe tigobe tuko chaka chisegi chobogesaku tutarudi bali babaya mbuya orare njara kuicho morembobe mbuya orare njara omorembe kore mbuya otare na magoro otari kwapo otobwatie gari yo ebese yo gwakane bigibigi gose gari kugicho morembobe teba muna morembe toyo tobwati bese tobwati bosi tobwati ensoko tobwati kende igobono ugongo kutogoji mbuya morembobe no ligyo menta osunyuntori kugicho moremboro ekere morembe no borwaire nebintu ebibe pi monda dena mbuya ni ndara njara kubo borwaire mbuya ni mbai gokobwa okero morembe oturubaini Liberius Oseria then a good morning Nyansarat will tuned in Honorable Julius Yomosomba then as usual present from Amakara Settlement Scheme Nyamira County Yobashobasha then watching live Okinidis Masedana from Itambe Bosamaro I'm watching and listening live. It's free Friday scene then my condolences to the family and the friends to all families who are ring their beloved ones and their resurrection day. Out there arene na engora go jese ba ribons bi ba ko ba ni aba mwabo litukulia lero kubatikana no gosira kwa ya mate gosira oya mobu ya mate batuke free Friday ndani ya Ensakia nindo jena Moses yera dera machoge bora buko sijonzi magenje na onde ime yomoroberio mbaka Omoerio #Ensakia Friday
Mama Anne Bochera Ayera, Gwini Ayera, Winfred David, Wilson Ayera, Samson Ayera, Simeka Nyanga, Omhali, Onchomba, Dores Vincent, Meja Evans, na abande basoime yomoroberio, Moses Ayera, okwate wengie wajaja ndani ya nyumba. Dolphin Marani ngorojele ya bado, tulisoma huko kwingine, Ageja Bauru tulisoma huko kwingine, Elija Nyawanga na Eleno Alime yomoroberio. Ponvas Agostina na Kurumagenche mbake Kenyorokia Nyagenge na onde ime na bado no morgioe. Jennifer Morugi Senior Head Girl adana present ndani Zimina Duti nilisoma huko kwingine but bado umeandika hapa good morning to you. Kemi Sophie Motangi adana morning my team there. Indeed rero as ayebiro you have really educated us a lot. All the point touches me. You are a motivator speaker for sure. Asante sana. Ema ambiengia asa masabiki onzi Ensakia. Waiting ebwato ga iri tutoe stress a wiki. Every weekend haede abana ba minto. Kurwa Nyangongo Junction were represented oyagoro kuna Kemi Sophie Motangi. Mtoto Joy inajua kwamba skuru wakale kauja goja omosogeri. Chimbaba Cheungo kurwa Masimba Mutonyoni niko ndani pamoja ekarabo ine Chimbaba Cheungo. Adano bana Kirandirenis omochokoro onyansinga okogoro kwembata Sakaria Makori Moginda Susan Diruma White Rutei Mobas Beatrice amona abanda bange ntanyara gosoma mbakole. Beatrice Osora adana Mama Purity egesija kia morning from Bugirango ekona pamoja na Ebochi Rikendo Ensuria Maita Peter Tema Eric Momanyo Soro Keri Esteri Kajozi Di Best Jimbaba Cheunko amona abande ntanyara Kingo Kora adana good morning emoji abu kabisa good morning to you. Asemambi ya aboninga Chanti Nyanjama ni morojina awade abana akondani yomroberio asemambi ya aboninga genda otomera jinsi mesi na asemambi ya aboninga kazi yangu ni kusoma ekarochia gure ase studio asemambi ya aboninga no jana tikijida kamera ngene na isato ase jinsi ikomi na ibere cha bono mambia ngwenda na se baby producer ntaenda huko ekerondo jina ambara abatumire SMS chabo asenjera ya bene kero dakunya kubeka president lero kweli kwebwato kire mapema asa yebiro bono mambia yesana rogo adana Brighton lero kweli kwebwato kire mapema sana ayebiro bono mambia wero it's not easy koba omonda kurende keria omonene Nyasaye agoseniri na kyotwara okwegena that is the next generation will prosper further. Thank you sana rogo crazy. Saeneli anyona from Bogitazu Winchema kwa Pastor Gilbert Onyango, Kirosobo Wanyamage, Daniel Bosire, Samuel Oyego, William Mekenye, Johnny Obiri, Mama Stengo, Dalvin wa Kyoga na walimu wote wa Greo, Bia na watu wote wa Bogita wote wamesalimiwa na Saeneli anyora asemambi ya Bonia. Ulintana nyora SMS ya nyadike Nyetume kwetera sena mbe ya 0792-192-834 inere nambo kutumera ujase studio asemambi ya Boniga badibara sense mwe mitandao kuna mali mna chat kwa sasa sense ya Facebook wale sana kupeke comment yao nitaipata ikaroto nyorete kwetera Ndizi TV News Digital kwa sense ya YouTube asina di top chat okupeke chat yao na konyora ikaroto nyorete Ndizi TV News inesemo ya YouTube ensemo ya Facebook ero ikoro kuna Ndizi TV News Digital utaandika hiyo majina yote na watu bwadia asemambi ya Bone twenda sense milio rwenyi lipa na mpesa ninkiokora genda sense meli ya business number weka 888-090 kwa bekire boigo ngoko boli bare amount rende weka shilingi 100 peke yake 100 yamo yoke kwa bekire account name beka Ndizi bausabire jibini finya hapo weka bini yako tuma chindure jingo kobeka kwa na jijiko kubwera gosiko kokora omumowi o 10,000 asemambi ya Boniga ururo rwenyi gosori Boniga nande nyore jibese Boniga withira sense meyo ya business number 888-090 888-090 account name beka Ndizi amount weka shilingi 100 peke yake. Kama uko na 1,000 mna kubata 1,000 obeke 1,000 mashini ya analia ndoje nige kubara eribu buna shilingi 100 lakini eribu ye konye bwade onye baga chintu nda 10
njega gete na bora abumobwe yani obekemia obu yebo yakosori yeye chintunda jinyingo kobeka yani inokobeka chintunda jinyinge nereo kwalibaga lyokobwa ekiaga na murabe kelimo abange emashini eri gakiro jekegweta ngekwa ngegotiga lakini ekarobeka chintunda jinyinge ikipita itapata ya onjimbo no jina jimbegete katatu kabera itakupea pesa biya sana inere mambingia umurobeni Ensakia igogenda goshirikia sejicho na otebiri ende bwebwere na ayobwebekere bese yao umubuko mimana masabikia na onsibi din chimya maji nimetena omole team following no omole team diaspora no omole na team apanakosa no omole nimetena no omole mwenzi ase mwabeta agenda ko baime yomuroberi fersanya njama ngagete na kwa bokire bono muno mwana Brighton ekaromenda ta kwiroberi gochi ase kibago kyao litko lia abono mambia Eric Barasa nimetena kwa bokire bono mambia ekaro mwenda tena ni kwiroberia ase mambi ya na mashabikiana onsbi eju ya basi ndanya ko bakwana ase mambi ya boniga ninsemerete na mwabokire na no mulime yomuroberi obwensakia Friday ikifika saa 1:30 etokwera sense Mary yebwatoke asoko ite dance kweli lakini asebono nigo tukochikoira na kangwira na kurwa sense Mary studio nigo chikoira sense mo ya magaseti torena narali airoberito asemambi yaboniga wetera siga se dijura chikotwara asemambi yabona toska ena Ndizi TV obwansuba Gusii no konyora grocery tukuliao ngenda sense Mary na Joshua korabuna maiteki ngoira sense mo ya magaseti asemambi yaboniga Ndizi TV ubwansu bw'Gusii. Ndizi TV ubwansu bw'Gusii nigo bono yakiro nikirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogon korbo Gusii neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Makori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'Gusii. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bw'ekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe omuremi egiata ekampani ya Sidco nigigo kumanya iguru y'echimbusuro bwate echo chikwama bwango na chitari kurwara buna SC Duma 43 SC Duma 490 embusuro ya SC Simba 61 nigigo konga bwango igibwe tamarweire nige kurwarigesa egatiye chigunie merongene gwike merongene na isano chichikilo emerongo kianda asekeyemo boigo nige kurwendagira tugo enyinge kigima maiga yokogesa nige koretero murimi obwa itobo nene ekero kwa yesimekire boigo embusuro ya SC Tembo 73 nero nige kwama asebren kubyense gosibye iguru byembura omusyoye nigogosoa gwikalira baimemono na turi kuyirigwa numubera nige bwate ekemba egetambe ekyukibwate chibando chinyinge na boigo giesibete buya chinyoni kitari gosaria ase keyemo niguragese chigunia egatiye 53 kwike 55 chichikiro emerongo kianda ase kampani ya Sidco nigo togokora utafiti echimbusuro ndorikoreta ase chiro chimbusuro chitakorerwa
obotatibo isaine Chimbuzirechi na ochire asechi agrovet echuchire angenaye gosoa kesimi ase namba enotisano na ibire enotisano nemo enotisato ibere yemo enotikianda gose enotisano na ibere isano nemo isano nesoto kianda isato enoti Seedco the African Seed Company Migonsi bi simeke musoro ya Seedco yena nga yeli yasaline Ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwo amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobole tichitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurubiri gwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri chesiko bunabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koirananse imeyense ya Kenya nigo togochikukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebia soira ase chichiro cheito naboigo togochikutalera chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense echo ya Kenya ase tokoligereria naki obonchereria bogendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubrio wense yobonchoreria nigo togukumanya ase chinse chiri cheisiko nakibagendete gukora obonchereria bwabo naboigo nakibakwenana ebinto koru chinse chiri cheisiko na gutekeraga ase ensecho ya Kenya kirarituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyicyamambia ime ya Ndizi TV ense yobonchoreria Chinyagetari Njiraroro Korende Ram Hospital Kisii nebwate birenko bigoro byobokoreri asobobwenia egati yobokoreri babwate namona in and out patient MCH clinic gose maternity nabogokora consultation babwate pharmacy ultrasound, CT scan, ngokora bale X-ray, dialysis, nkobwenya bale emechando ya maino, naboigo amangana yebirole bya maiso. Oko baruo goke, gosoko baruo konene, naboigo mbabwato bokoreli, bwa ambulance, chinsemero ngibiri mbabwate chinchira au chugwakanira, egati yabo, chire NHIF, AON Dental, na Linda Mama, asebali yabagotumia NHIF tibali guhakana besa chinde chigoro magega yoko bweniwa buna inpatient naboko batalera asenyegetari yabo ya Ram Hospital eyuerange nekigambiro kia Kisii Low Codes goseo bakiresimi ase namba enotisano nebire enotisano ibere isato kianda ibere isano neisato kianda Ram Hospital Kisii, health first and health always. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Ngiamana ono mwancho muri Ndizi TV karuto rekoro asense meyende ye studio na kwera ndi asense meyende ekaronda te kuira wika asense me magasetu korende biamana sabar mendete kutuma SMS china simambia boni ekarondo jana mawate ano muri me yomoro mas kwambuka good morning nindo chegega bari mendete kutuma SMS chino mawate ano muri me yomoro berio Simone Asanyo good morning watching from Doha Qatar Doha Teresa Kemto tena bwakire Brighton kurumuranga ntegerete amo mpaka omwerio nara wate abana no alime yumoroberio kerandi Dennis tena watching from Nakuru City Salam Club wabi omwana siriso pendwa atombo se alibwatanedie
sabuzi bundi agoteana basoa ime yumuroberio ase mambi ya aboni biomana asomana tutomagia SMS ino inogenda ugitoma ngasiane no gisoma egajanyarire chigo ika ase studio ase mambi ya aboni igogenda ugitoma mimi ni expert kazi yangu ni kusoma ende nama yakosuka wachibosio amona inwe ase mambi ya aboni twenda sensemo ya magazeti ase mambi ya aboniga egazeti mbate ni ya Daily Nation na ni the Standard ibere na taifa rengo ikanda ali na jina la nje kiasi ni kunine jina jitokora chakira ase mambi ya aboniga ekarological seti ya Daily Nation ni beche ntangani igolabo ni ige moregerete na ki Marioki anyaraga koba seti zikoria Jumatano kubatika no kurobekana kwa koretwe na bali bakwamereria serikali nindoje na cost of protest yani inaki process yanyareke otoko gego to cost bono ni ikari kuna call for ceasefire yani bono lende ni ikari kurangirigwa na bono wikamangana ya yemerero achiko poigose anyareka gukanwa inse ya Kenya nindoje gomorigwa sedi na muriketego audana bono nigo liberera litindi gose umuraibwense niga na umuraibwense Dr. William Ruto amo numuraibo mubasimiuro moja Raila Odinga nigo bono batake gose nigo baborigwe kuikaransa na ukwana chingwana elinde banyare amangana anti government protest to have left behind ye yani gose amangana aya yokorobekana aywa irere binte bingosareka na makweli koba namba gima koba disturb nebinto binde biasara gusareka destruction property biasara gire osechi kambye jibanje yachigo kwana elinde amangana yose na robe kolende umuraibwense niga agende otabana yaya ere na Odinga na agodeana Odinga Raila Odinga na handshake partner oyole former president Uhuru Kenyatta na opposition Raila na bakare kogendera na bakare gosalie binto asense ya Kenya bono bakubonere ndiye lyogi liraigwekane lyaba Kenya korengano muri kiwa seti ndoje na murekerete igaiga ase umuraibwense Dr. William Ruto agakwanete buna President William Ruto agakwanete na I will not allow the handshake brothers to drag the country into anarchy. I will deal with them firmly. Muraibwense agakwanete na atingochi kwa njerana handshake partners uturubaniense ya Kenya. Raila omagote baiga Ruto must stop making threats yani Ruto wikatige gotogosereria ndunduri ko gosereriwa buna ka tagete gotoita tigatoite but he will also die one day. Onwedena ching sase chin tindi chawana siasa usije baraiba kurderana ekero muraibwense agote abuna dingoji wanjirana handshake brothers gusaliense ya Kenya Ruto Raila magote abuna Ruto ga kitiago toana dego to abitizo litu aina gote ko tongente lakini litu keri manayo nyorena nogwe wa nense ya Kenya Archbishop Timothy Ndambuki adena ni gotoboete buna egendege kogenderera inse ya Kenya ngochire gosirio boroso bwaye gochi ase ogotayo asogotetenera nanto jugotwara obosagani gose violence gose obosagani gose obosali Sheikh Abubakar bin then we should not wait for someone from outside to come and sit with us. We have religious leaders who can spearhead this process. Abona oyo Sheikh Abubakar bin era abona yaya ndurigo ndogo chikoganya omontaru siko aje gutugayana korende indutwe kaba Kenya na bere buyato ikaranze na barabuna religious leaders bachake umoroberio bwogo konya Kenya korwa sero erigereti gochi roche Archbishop Martin Kifufa nero maote abaiga nigo tokorangeria ababonzi bali consider the proposal mass action program that is likely to worsen the situation of Kenya. Yani obodera omubwasimira omoja na baraira magoro make ekiagera okorobekana oko ogegochikobeka Kenya ase akong. Abuna barayi bakari gokwana amangana makong sana abo oiwete abeji kanisa na dini ya Islam
muraibwense no raibo mbwasi miro moja ikaraba kurudana chinsa ze chintindi bono nigo kioni na mrathe nande banyorero mweso magiga ye high court go suspend ye gazette notes iyo yari ko barusi koba omunyakirobo bwe kiama gia Jubilee na Ansenzemeria Secretary General ye kiama gia Jubilee korengana ne eke gambere kie nigo bono gia tenendie gazette notes yo gia tuterare gazette notes iyo ekarobono nande cheramia kioni na mrathe banyorire omweso igo nyore ne kiama gia Jubilee ekyo kiabege tobisi morayo mokoro uri muiga Kenyatta amo na Ruto ibarenge Brighton niko genda to twaro go sukwana ndwara Jeremia Kioni kakoma jiruto buna ne Ruto gede go kebuna magoro ekiame ekyo gia Jubilee tokorana raira agadeana ya tigana ne biama biribire affiliated na simio romoja ebechi eyege ntanga nibo ne murigedena ama tuko ikomioka yesa omuraibwense ateba igoro ya emete gose igoro ya omurai 10 days gose omuraibwense atebune serikali nigeta kere go chikorigereria amangana yemete gose lift the logging ban after 6 years nigo bono ekwana ki gose omwasiri bwa mangana yibinto biribito etanaine no gochenji kwerire so ibantuya nigo bona nyareka demuna yaba Kenya bange nigo bono basoire ase emisitu usaze chinsaneji na gojaka kokora illegal activities mogo samba makara ne yende kuna chemete bago chikuagachira eyero gereti na bono ko idorgo siri chi forest ase ense ya Kenya epechi gosega sidi entanga ni atojurira se beji adato nimregedena ngaki cousin ya omwana baby sagini oyunyateka kurusigu amaisae anyarete gose extenda soma nubeke nyamoro ga kimonga njere how cousin go god out baby saginis eyes code was told of how baby junior sagini cousin aunt and the grandmother drag janga in celebration of what they have done mangana makong sana buna bantaba korengana nejire bodi una na kiba chede etengo yokonywa marwa na kogokera egendo ba korete asokuruzi omwana baby sagini amaisae negendo kyobosoku egende kebe sana egerenga tora gerenga rigostura kebe kebo noborogi ina mwarusi dio monta maiso mochigotenga surely is that normal? That's abnormality. Morusio monta maiso omwana ore innocent momorusia maiso mochigotenga mokonywe ekigambero ngianyarage ko kwana lituko liria renge lia saba na likambero gya Kisii yabete ina ababonsi ba tokiribale neli mocho mwana ngento ketigarete ko paspare sentence yani basibwe gaki ngina koro mwana na abairi bo mwana murusio mwana maiso na ndimo jago tenga nechanga mogo celebrate gaki neban ingo de abare nyasaye nkwa abere hare na kie ko garanya sata toete ke bunguo kara abere petande good kata abere nyasa umaiti ike muru mwana mwa it's so unfortunate mpake karomo charge arego soma imashirezi arego soma amangana ali nigo ayere tiamaliga ase kambero kiabo somo akayiria maliga ayenali kwa arego celebrate nechanga maite bintu mbere biko korekana wana alia ebinyoro ebine bitara manyubuya umonta go divide omwana umonta okoraki chago gikomotoni obuno bokabara buzagibosire asorongorwa gusi ya roro mwana webuno yo mangana makong sana no njina igure bobe bono mambia ineba are go tenga ba ega seti erige tegaiga ineba ekaroba korege na hande gento kyo gumi maje ya dedena ihimo egento keriba tumegede gorusiria maiso o sino moyo seningi ngeje tieke gambero kolende le ngoti bizere na egende kengi akoreganete
Jumatatu ninje ngosomere ina ruling eri yakoretwe kiara ninye bwate sari ebiro. Yani aye mono mondo yokorwe grand mata umaide ndo gekongeji mono muna injo mondo muna inje nyabende nerina omondo yo omokorokwe grand mata igoma yano bwata abana bakinire mpaka kwarukiru ebaba go ngimanda deke Gusii kwarukiru grand mata igoma yo bwata mpaka generation ya gatatu igo meaning ina abana ba mpaka sogata asigete bana echikabe kinende nyasaye ngwa berale ndoitore sentence yo mongino bakwegwa gaki Gusii gaki ngaki yabere mangana makongu sana tetusikie bosio gojibosia sinini nyagitari ya Kenyatta National Hospital ni gobono ya jakire amangana Francis audit erikorigirina fraud gose amangana yobokrumi ebwiji basinyinge jakorakande sensemeyo ayuni gara sebechi ya kabere gaseti ne ya Daily Nation kuna tanda ande gaseti ya mangana yo machuko Tanzania ka yo korusio mwana maiso nanda baji gotenga ne changane bago celebrate yani lakini it's not fair to enda se gaseti ya Standard Beijing Tangani egente kineke besana kero kyo mwanjumulilia nonye na aina kubwate obobobwo na kubwate ko branded yo mwana bwo mondo omonto agoita none ng'ombe yo monto akonywa mabere na bungusi iki ngeba gusimo kobere ngitoko bere gashwali omonto agenda osambe nyumba yo mondo na roja ali masaba omonto agita gasamba chombe cyo mondo manyada ng'ombe ile no sente ng'ombe takwana ng'ombe tani siagaji aho yali tari kirige kwasamba mojibo mondo na wasambira obweri bwo mondo bana Tuende asense moye gazeti ya The Standard Beji Entangani ndore na narali ya irorito gazeti iyo nete amangana deadly aftermath inalende na kia maandamano aba ibintu bikaba fundraise de ibintu bikasarika asukubatakana nukurubikana abo gazeti ya The Standard Raila mumuraibo mbasimura moja no achorera sense moyo koboko wokobe Ruto no ala sense moyo koboko wokorio ino muraibwense Ekabali gadena President Ruto litukuregoro niga accuse tiko siniga mojeti omo bwasi miuro moja kuna nigo bakale koko nigo bakale gora abasagan bago sarie bindo na komoche serikali yani amine dibna Raila na bago sarie bindo kama komoche serikali asechi quote bakwane tegaiga we will go back to trenches whether they like it or not yani go ikatoke ende ase ebara banje tibanja oino muraibo mwasimiro moja okwanede agadeana oboitio bobokoru ne serikali yokora ekiagara twarore na mbabwate special squad gede etagede gukora abantu iyo ere criminalize yani iri etagede goita abantu iyo Raila gokwana ensema ya Ruto nkia okwana gose moino gaiga agadeana we will push our development agenda forward we will not allow handshake brothers to hold the country to adramso ani arawo de ana barabu kabachiko sukuma agenda yabo esukebosio tago juwancha Raila na Uhuru udurubania economy yense ya Kenya igwete na mangana makongu sana abara yao bakurudira na babere igwete na chinkwanejo ekarogo chiugo morembe toyo katiabo the fact ne ri meridina morembe toyo ondeta yobwe kanyire ondeta yuranire inse pado oyao de ana tutaenda amandamano no muraibenso dana ndogo juwanjana mangana onyore iyo muraibwenze Dr. William Ruto no murayo Kenya no muraibo mo wasimiro moja na bwate abavuazi bae kidadi jamba roro korangane chikura jagetwe Ruto na nyorete jae akamuraibwenze na Raila na nyorete jae tabo muraibwenze igaba vuazi ya bado mbaro babanda igo yore na ababonzi yarego chance oyo mobo na nabareko Ruto yarego chance Ruto nabareko batawo muraibwenze Raila nabareko muraibwenze bono pado wanapimana nguvu ebago bimana chinguru emyagemba ko boraibwa Ruto boere inkikire ebago ikaransa bonso bai karansa badena yaya injaba bwasi bane mbwate Kenya naba inga kitoko babe kamo babe ni boy mo buna ba Kenya ere tumayo suka gojibosio because Raila akona bwasi umuraibwenze katiba ngo mwanjirena nero muraibwenzo Kenya lakini
nabwate nera abafuasi baye apart from kopo murai bwenze nabwate abafuasi baye iye the fact nga kibago chamo tororeri nganeri abana nigo bagendete konyora obobweheni asinya gitari ekero abegereri bombwene bomwanya bantu bakoragereria gekoro ekyo asa abana abange banyorete amarioki ariyo kurusia mariga aibona endete ku affect abana ekero gitiaga sierdedu angene gisukuru asense ito ya Kenya ekanisa nigo ya bodio murai bwense gotegerera ebirero by'aba Kenya chifamiri nigo chigendete kurombia na kurira kubwatikana no gusira kwa bana babo abaibori abagaka na basaja ekarama kubwatikana na amangana yokurobekana ine beche ndangani ya the standard ebeche yende nemurgede na DCI ekyombege kyobotuki imeze ito ya Kenya nigo borogeka komochia ministry gosini komochia abakori emirimo ba as a ministry yechisemi amo na ensemeri ya Kenya National Examination Council asoko soki siri ya matem meeting yabete kati ya babunge ekyombege ya DCI na Communication Authority nigo bono kekwaro kibuna chibese na social media accounts nigo chikari ku expose ya mangana ya matem ayo dojonere se page ya merongebere asika sidi ya the standard kioni na mrade nigo bono banyorire omweso magaye kambero gutugutirare cassette notes yanyara ke bekwa na political parties yanyara ke kubaka isiko na bono mbayo osanyara tukuba suspend kurwase kiamekyo ya jubiri kurende banyorire omweso una bono na bakora atigara ko babarai bekia mekyo ya jubiri ebe chagata ka seti ya the standard majumuri ngiye murgerde na bono nigo ekanisa yanyarige kubuli murai bwenzena tegerera ebirero by'aba Kenya mbarabya bakomoboli National Council of Judges NCCK and the Kenya Conference of Catholic Bishops KCCP nigo badena ya chifa amrichi nyinge nigo chikorara njara biasarekire abantu basiriye meremo obogima bwa kongire nani gonende gokina igo nere buya serikali etegerere ebirero by'aba Kenya wedero murai bwense Dr. William Ruto korengana baraburi gobadana Finance Act ya 2023 netakire korigererigwa ekiagera tax nigo ere igoro mono eyego chanda aba Kenya abo nababwatani be kanisa bakaragoteba bakurwase ekyombege ekyo kya NCCK ina ekyombege kya KCCP ebechi yakane murigizina batanu na babere nigo basiri obwema bwabo ekera abande batigeru chingo machinyinge kubwatikana nokorobekana okuwa korekanide litiko ria Jumatano wiki nabwo somera orena na kijiyamate abantu basiri umwe bwabo ngakibagenderete korera igoro yokorobekana okuo abasigari 14 nigo batigere duchingoma kubwatikana nokorobekana okuwa korekanide litiko ria Jumatano abarai nigo bakuburi omo bwasi miuro moja kurate neni okorobekana ikiagera nigo kwabeire okuokogosia na ogwa makweli asense ya Kenya Court Secretary General Francis Atwoli nigo bono asoire gati ye list eri osomo barori okuburi omo bwasi miuro moja para ateneni okorobekana asense ya Kenya bari manufacturers asense ya Kenya nigo bono bakare kogosereria gosini bagote abuna iyo korobekana isiko gendera abantu abange gikabachusirie miremo bado na mangana economy goikaji guturubana asense ya Kenya iyo kuruna Kenya businesses nigo bono ya jakire guturubana garwada na manufacturers nigo bono bagwendina ebintu bisiko guturubana mono nabo ego sareka ekero tokurgereria damage ya beta sense meri ya Quickmart supermarket ya sense ya Murongo Machakos County litukuria Wednesday asabantu baadete supermarket ya yebiro na bokorana mbaadete sana
Protestants bali babwate tu nigo bono bamoche mbaire mbate debris ase bono babete held ekere koti ganyete kuru holders chai ebeje ata na kabere nige muregete buna amanda mana korekanta sensemo ya Nairobi niga abana bange banyote chinkoma nejiduka chinyinge chikaibwa ayo nyanyora se beji ya agatano kabere gaseti ya The Standard asensemo ya North Rift go Rift Valley nigo yarokane buna nigo yaronekana normal nigo yaranire rororo ekero abanyabiashara bayiranire ibintu byabo bakuburio mu bwasimiro moja gotiga amandamana yibabeke ensemo bali bako import ibintu na bali ba export asensemo ya Mombasa nigo wamekadiria hasara kubwa kupatikana no kurobekana omubungo yomo nigo bono nigo arobereri go chikomoswera kidure kindiki ase ekigambere kenene giense ekyo ya International Criminal Court ICC kubatikana no era komo cyabanyanyimbo ose police brutality against bali bakwandamana omubungo yigoro asensemo ya Homa Bay County Kasbulu Ogondo were nigo bano oyore niga debremna nigo baraba bunge oyo ogurasema ya Homa Bay Kasbulu Ogondo were na Lilian Goro nigo bano batebire buna nigo ojuika sekambere kyo komoswera kidure kindiki oyore mu wasiribwa boborendi bwaime emda ngorre beji ya ikomi na ikomi nemo maiko andega sidi ya The Nation area muregrede buna omokonyi mumuraibwense Rigathi Gachagua nigo bona momochiri Raila Amolo Odinga aso wakana ebibago guturubaniense ya Kenya oyinkorengana na Gachagua awadana yaya amatuko kiozi yetu arorire nigo Raila akarigwakana criminals guturubania ense ya Kenya omuraibwense Dr. William Ruto niga gotea buna amandamano araira na bombasimiro moja nigarengete go sabotage economy ya economic agenda yekiama osobomo bwa Kenya kwanza ayuni garase beji ya ikomi ebeji ikomi nemo orende Brighton ebeji ikomi nemo neri murekete buna expressway gorengana na ya turubaniwa go sokorobekana ya kuwa korekana lituko lia Jumatano ebintu bigasariwa nigo egere korigeri korekana no muwasiri bobore muwasiri bobosombi amono bwagaji ekibujuma murukome niga dena chibe sitakere go chikorosie bare yumuna yaturubane tugo siyasare duwe 700 million yonirenga 700 what million oja kordeki chigo chikorosie bare yu boya aba Kenya ni godore 50 million 700 million bagiranga aba Kenya 50 million gro mondere ngara konyora gose ni godore chi county 45 godore chi county 47 counties 45 ne ward ya se county ya Kisii 47 counties bagirango 700 million kire county renga yar konyora egenderia magendero 700 million yeji choju korosie bara ya expressway abantu barenga bare kolikwa bakaruchi message gono na asara iko kaririwa tunatafuta obogima bwera nense bado lakini tunaendelea kufanya nini kuumia ayo na aragendeta sense ito ya Kenya ngirane asega seti ya The Nation ebeja kabere na gote bigoro ya kwerene igoro ya Kenya National Hospital ngaki obotukibaja gigoro yogosira gwechibese ebeche ya katato niri muragedena how cousin go out sagin ngaki cousin ya sagini baby sagini anyarege komogokora amaiso nomugano motindi sana orionge cheriri tangani ekiagara nigego debekana nekro ba korete korwegyo nigo ba chete bagacha ketengo yo kunywa marwa na gotenga go celebrate na bono bari korire eyere obo senzi osobo kabara ebinto ne binge omwana sagini atarore asenseye one wonders at what kind of people tiziwa
who were so athletes to go out jail side. Oye, ine magistrate, senior resident magistrate yotebedena Kisii Oweno. Aho tena ebinto nebinge omwana osagini atarore asenseye nande korende kyoko kumi ninkieke abantu aba batabwate enkoro ya mwanya banto yabairede kokokora amaiso y'omwana sagini. Oiso somo mugano oyo no mugano mokongu sana ori kirase gaseti ya Daily Nation igoro y'omwana baby sagini. Ekera abantu batatu ndo chabo chibije chabo Rairi Mayaka, Pacifica Nyakerario na Alex Maina Onchogo. Kero barenge ase Cambridge kuri cyo matare 7. Nigo batoge tena nigo bare girit. Yani batoga na babwate rimojo asokuruziwa kwa maiso y'omwana sagini. Akyo mwana otakorra rinde abangina batata bara ababere oyonde moina oma egisege maina ne kazi ni ya sagini. Lakini that's very wrong. Abantu ababuli omwana tata gakina no moreta ndo motige street bosonga alia hani omwana sagini oro omwana oyebicha yaebuna ebicha yaebuna omwana oyalengeriri alenga asinya gitari ya Kisii Hospital. Hani omwana roda na ndusi ngebinde bindolengi. It is so painful for baby sagini. This total etata kirikora kana ase ege tiga be kisambo kujia sabanto, lakini it is very wrong. Omongino yotata mna mongino Pacifica Nyakerario egegero kinanje wekango man yani most yengereta kurusio mwana mais abaroge baringi bono timanyiti eko na chungwana yeduna pon simbato gete babwate okomoji bono e sentence yoje kobana emiakere ngaba kopekume ebe bune exam ebe ukabaro omuntu tiboro gana sinze meuzi tate mongino yo Nyakerario numuswa dio na Rairi Mayaka tate morusio mwana maiso yani na bakajigotenga bako dance tata na bono bari korire. Lakini abantu aba baroge barenge timanyeti mongino Nyakerario mongino na Rairi Mayaka no mungwana ogaragara kuna ne Alex Maina Onchongo pana bana tigaba sibwe kabisa. This is very bad. Also mumugano yumanju no na also mumugano impaka amariga arua maisao. This is a very sad story as orogongo Gusii. This is very sad. Mugano yo ni gobwata mariga mangsan. George Mo na abase kineke sana. Lakini bono kiabwe nando mete obo kabarabuno nanda bayalo jago chance onyo na abantu mbale batetuko koriudi na abantu aba rusiri mwana maiso mune kina ngegendera kakita mwanya naye bono mete na bubwe kaine abantu abatatu ina you want okorobo chinga iga eni kine ngegendera hapana bwana ibinde biya that's very wrong korusio mwana maiso tata mwana bw'omuntu bosaigo tarige de kyamubeta tarige na lya mwaka na naye okomogora maiso no omoyo tata. Amangana makongu sana. It's very quite unfortunate. Amangana yaro tiganganye ndibawo jakoba sentence no nkale na nje ntole na maisane abantu abasibwe. Alia seke ambero kia high court no amangana yo jakokole kana bwango ngorigere ni. Tosuke bosio. Ngeri ngana liyo ichansan. Ebata kere bayi no nshimura tewa babero ro committee. This is very bad. Lakini tigadi jikote kids cause. Toenda se beji yakane. After match counting the cost of a meal. Marga degoro ya maandamano ayu nga crosses ne bintu bya nyabigo sarika kubatakana no kurobekana beji ya gatano ne marga dena muruko menewani gatebna aba Kenya iko ba iko chukwa bid nande kuna juajibe 700 million chukwa express way ya nyala ke ko damage abura etoko likitoko tukuta mangana makongu sana. Beji agata no moneri margedena bono kanisa ni gekare korangeri muraibu enzeruto na muraibu amabwasi mura moja wikaransa bakwane chingwana chirareto morembe tari okorobekana Didas ni gomana babo ruto ikaransa na Raira mukora manganaya goseba batsanirane ayuni garase beji ya gatano nomo gasedi ya The Standard. Kindiki
nigo bona arure egekure gatindi gochi ase bari bakorobekana koya kwana buri tukire gore karare ngase semeri ya Kajiado ekero bari koigora obisi ya ma sekarari koigora Kisii Police Station ase semeri ya Ururuta sublocation ni ona na yaya bono serikali ikomajo asenzemo ya oborendi na kwenda kuna demonstrators ngoiro bare gatambokero egetindi kero tokusuka bosioni gondo chebuna abari bakogenda chigari cha truck asesemeria Mombasa nigo biashara bya tenene kero bono bakare ko tenenia obokoreri bwabo kubwatikana buna nigo batagerwa chikoba tested abandereba babe tested kabere kubwatikana na lirio mora bwasiri aradina ya bona abandereba wikabachiko uchunguso buya asobokoreri bwabo muna chintereba beje community murigidena bono court nigo yara tenini ake gazette notes igoro ya kioni na murade wa kusukurwa sikia magia jubirio nigo babwate omweso bono oikioni na murade kero bono tokusuka tominyoke asini ni togende go ikasense meri ya counties yasinini ronarali airoborita semambi ya boni go mwanchumuriria asense mo ya counties ni murigidena ekiama kia UD readers nigo bono nigo bono bakari kobori na omokutano gose muraibwense nigo arobereri gotarira asensemo ya ensemo mambi muraibwense niga arobereri gochiko gotara asensemo ya Nyanza ekero agochikora wa gose ekero homecoming ya erudio amo BS usomori kibatambe ase wisara yoborendi boime Raymond Moro na kabwate sheregete ekerondo je bagarote ana rende na nigo bono bakoboli na bantu mbaturubani omoroberio yo ekaro eshere yekare mambia asenze meri ya Nyamasalia ne kararia ekare ase Kabiyinu in Homa Bay County babona yaya tiga abaraibonse bajino na abasimiro moja kolende onde taturubani omoroberio yo omambia ayuna ranojara sensemo ya counties sensemo ya counties omogabana abwe county ya Nyandarua keria badrisha aniga kabegete merobirige ngaki akwena kibuna amangana a dairy farming gomokerare ase county yo ya Nyandarua ayundo jenaro amio agenda komorekero asensemo ya Magaseti asensemeri a counties asenjera ya Abene igaseti ya the standard beje komna kabere nemurigedena bono naki amangana asmio no muraibwense naki akale korigeri wasensemo ya Ruo Nyanza ekero muraibwense aroberetigochi gotara asensemeyo bego nino jena court nigo ya dena it's illegal to force a staff to work on day of worship yani nigo ere irigo gusinigere mamincha nerichiko kobetereri omokori emeremo gukora emirimo litugoriri nera kali waka eria tata yani umuntu nabwate freedom ya worship igekero mudawde na njero mo Jumapili osenjero mo Sabat osenje ngwenda nde amangana ya egedini kyane ke Islam osomo Hindu ne natakere gutwara litugori ya eri osasima natakere kobetereri gukora emirimo igongagere tena na rayo egaseti ya testana na nemo legerde buna engana nera nero yokogosya buna omwana grade 7 ni gonya de kakwekora kakwengenda asichinja jobo tukoro sitamanya kaneti chinsa nkeigo ekerato metuka ojiko ligia mangana yiriogo omwana oyo bwate miaka 13 ogosoma ase school ya Naivasha DB primary school ni ganya de kakwengenda nengori bono wikabono kitamanyiri eye kwera na jena bezbara nzine kola ne manyire ono amangana makongsa omwana 13 years kwerusha omoyo na mangana amakonsana se ense ya Kenya 13 years kwerusha omoyo kera bana batete komenyana nine dia tura amenyake ayabano kwerusiri bono mwana no ngaktura tebe no ngikiamuria toske asezemo ya counties ni gondo chena omowasiri bwejise misekeri machogu ni gatebruna bona serikali nigo ebegete miroberio yoko patina ne jinse mochinde eri kwenekena
school feeding plan ngogenderera asi school chinde au ase ense ya Kenya ekano ja baiboli ikabajuwa kana shilingi 5 chiesani nande bajuwa kana shilingi 5 akiro mwana kila lituko ndo mwana ajikonyora endagira program ni getaga that the 250,000 children in ECD in public institutions as ense ya Kenya ayuna arumura endogena serikali yegwetera sigwisara ichemi ebegete kwenda kina abana ngonyora bare ndagira as school chi county emeronkebere 9 42 counties have planned for housing plan buna chi county tubaji county 47 igo chi county 42 ni igo chi oro kirie keginka kego chi kwagachwa amanganari housing. According to Housing Cabinet Secretary Sakalia Nsheru ni gade na chi county nyinge chaono kiri obole mobu bochkwagaje wana na makweboli gaseti ne ligete boy na makweboli who is fooling who ngoko ngai no yonde etore chi county 47 chi county 42 tianyari jigade na nchibwate ndemero ya housing plan abantu maodena kwa mereri bare igoro ya mangana housing plan chi county 42 igaba gaba na 42 mbanjira nide nande bama yakwenda kurobekana buna housing levy na mangana ande ekiara county na ere ku agiri buna ndo bwa dobolem bono lende gaki ngoko ngai no yon ekiara baro banjira na toletere project yeyo abantu badana haya housing levy nembe housing brand nembe chi county chi approve dina para mbabwate amaremo yo kwagaja jigwende hata ko mayana nchirije jirojo ejijinde isano chiro jitarangira na jitabwa die biginga ibana banchibwate lakini jiroje jiwa tena murobero yutari orokwa first priority kwarore inenze ito ya Kenya tuli boniga ndochena omuntu nakara ogoregoerera ase koti ngakyanyariga kobogori omubere ochiroba na kaereza kabisa na 2 minors including cousin to prime suspect behind the murder of Edwin Chiroba niyo bakara kwerana ngakirende batumegete ngakibabogoreti omubere ayina boko yesomera sebeji ya 23 Umanji mweri ngorira bwa sense moya magaseti asiri tuko lya lero lakini egento ense ne bwata mangana mange sana ense bwata mangana mange ayanda okoleka maya lakini amabe nigo aingerete amaya igobono wikatwerende enyore kopi yawo monju mweri bwa somere asobogare ase mambi yaboniga asenjera yabene ekranata kakora asiomi aliko se ni nyore eyane ya this type leo ende tumayo kwana abere atatu asemambi yabandone na ntobigiki ebegetaria ekarongo korera asumuroberio yobugo ikaranse isaranzo kyane tumayo kwenda sense meli ende ntenene kabisa toso asense meli yebwatoke nkyo kora bono genda gutuma uchumbe yao otera kuliura gani obeke rubono mambia kurwa sinze meri ende ye studio DJ yone bona standby akwenda kibuna ngokoretera nyimbo tam jibongo bidia nyinga bwatari abande na bweroberi kabisa erinda ene kibuna okobekere enkoma eli oraga ni bono mambia kabisa nataka tureka sinze meri ya taifa leo ndole na narali emurekeire leo ikiwa ni Ijumaa Julai 14 mwaka wa 2023 ekaro dana erigedena onyo kali onyo kali la hizi dishia kumchukulia hatua kali kinara wazimio la umoja Raila Odinga kwa kuharibu mali hiyo adana onyo kali. Maandamano serikali imetoa onyo kali kwa viongozi wa upinzani na wafuasi wao kwamba watakamatwa na kustakiwa kwa kusababisha maafa na uharibu wa mali katika msururo wa maandamano. Ayo naro arasi gazeti ya taifa leo. Raila maodena tukutane tena Jumatano ijayo. Raila akaa ngumu
Adena gakite tonyorane Jumatatu, tukutane tena Jumatano ijayo. Tonyorane Jumatano igoje. Ngono iwete na jinsa jintindi nojiendele kurutwa gati ya Raila amo na umuraibwensa mona baraibande ase ense ya Kenya. Oparanya aliajiriwa baada ya kuojiwa kwa saa 2 katika kituo cha polisi cha Kakamega. Na abwati tukoro na ande agaeka akabwatokwa keranya ndiga kobwa gako ochiwa gosikago teba araria maitiguru yokurubikana. Ayo na arara sense me magaseti bonenyorere ko biao manchumurire bwe somera sobogare asoboime eribwanjete asobogare kone na ote yanda sika sedi ya Taifa Day Nation lero ure somera iguru yumugano umwana baby sagini in Taifa Day Nation lero orore na kia bantu bali ba murusite maiso bakagore changa bakaja koserekia gotenga batindete bate manyeti lakini bamaite kibakorire ubusoku sana watahukumiwa Wangoiga ekero watokana emba bwateri mocho dio kurusio mwana pepi sagini amaiso. Tengorra basenze me magaseti korindiganko tebigoro ya gomoka mayigo kungunterabu asemambi ya boniga gomoka numero berio ore trene company ya Safaricom asokwebwera ebiego ao asomondawo jikwebwera emilioni yamo asomwerio bomotienyi eguna gomoka na go monthly ebiego ambiro kwebwera ao asemambi ya aboniga ekero bagontina babwade 30 million prizes to be won. Igento korangiri na genda sense meri ya star 544 hash karo wajiro gosogende my Safaricom app manya kwebwera ebiegwa ao asemambi ya boniga gwetera asomuro berio yo gomoka na go monthly uyorediru na Safaricom for you ebiegwa mbira bo kwebwera ao asemjera ya bene naye omubui nana bora bene nabora nyona uchakoba omubui 1 million nabora nyona uchakoba omubui 1 million omanjwa omurire yona bo kwebwera asenjera yamo osasenjera eyende Ndizi TV obansomo usi gendera kombati akarongoirana nigongwirana sense meriende yebwatoke free Friday igotoska nataka kwenda sense meri ya choshouta ara korabuna manyete asemambi ya boniga ekiarabono mite na obekire bi emenyoncho kabisa ndara ikochoshwa tiganda soma iberese togaendo jikiagure ga karongar gukorera Ndizi TV ni ekiaberi kurwa bomachoge burabu aki mbobe pi basibwe misi pi aodeana abanta basibu bimizi mirere kabisa oyo de kia ibere aodeana basibu kurumacho tiga basibwe oyo mumanyi inje indoje Raila otoire asara Kenya abandu gokwa na igoro ya Ruto tiga asike ekegambero orobi obogima bwaye oyaodeana oyo mumanyi era otebana inje ndoche na Raila otorete irasara Kenya abandu gokwa na igoro ya Ruto tiga asike kigambero arorobie obogima bwaba Kenya eyaodena Ruto tiga asike kigambero arorobie obogima bwaba Kenya kiagera implementation of Finance Act neta kire kurigererigwa nende tesuguma ba Kenya mono ayuna arona bwata semambi yaboni gasense maye ya bat 1 Ensakia bono ngojane na bat 2 eriyetengo no gwetinye bigeri asense meri yebwato ke kyarto karanzire e weekend ma choskas kwako nikijibanga kwa yebwato ke free Friday. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi
omurigiriria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberenaine bono onye kende giakorekanire asekenyurukiao ekiotageto tumanye asubwango mono abwonda isi reke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemo ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akire n'abasaki baito baikasuri na kubekora uboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime Nore meire nechibesa choko gendereria na gukinia obonchorere bwao Musoni Microfinance ni gotoro asengencho yao Goru atore chilon choko gendereria meroberio ao yo bonchoreria buna kugora chilori na boigo tractor choko kora obonchoreria ase chiskuru chiabanto nyene chirigetie kwegendereria gose kugora chibas chiskuru boigon goru atore chilon ase abaremi na bonchoreria ao Goru kukare ni goche Musoni yankonyire binte binge konyorande chibesa kurororo nagurire ng'ombe yane ndagira nagure obotu nabeke ebimeri ebibye sukuma spinach nabogorie bituma nabeke tinga yane nanyakoni bono gwati baisanya biashara bami inju Musoni mobogori chibesa mokorere biashara bya guikaransa ispo ne chibesa chire Musoni wane tokuba arigania se Musoni Microfinance ande bwese ogane chibesa chokore biashara ese biashara bya nirense nabagucha Musoni tomokonye go boost biashara byaye Nigo torime omochio bosongo asama gacha umoja egorobe ntangani mbarabare ne benki ya cooperative Usasa mange tonyoro wetera se namba enoti isano na ibere isato isano nemo isato isano nemo ibere Musoni Microfinance ya masa omurobiryo bw'ekigosori na Steven Ndemo nigo gendereire gukumanya aliya gukorekana kurwa sebirubu ao byorogonko rwa Gusii Kenya n'Ensakia egati yalyo konyora namuna ababwatani kurwa sekigosori ao kurwa sama minyoko chingundi karate umupira bw'enkoyo kurwa sechi league ao buna regionals national super league KPL EPL La Liga Serie A Bundesliga chinde chinyinge Alero iga ngoche ya masa demo korwa segeti ya Kenya Green Stadium ekenege tigi ya inka team ya bomachoge barabu inyora no murbeli bwechi gosoli ngoche ya masa ya korwa segeta senikia Ndizi TV nabuna botambe etale nende mo Steven captain 001 yesiketa senikia Ndizi TV kera lituko rya Jumamosi kurwa chiza 10 chamaragoba goika